Masalimo 23. Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa. Andigonesa ku busa la msipu, anditsogolera ku madzi odikha. Asitsimusa moyo wanga, anditsogolera mabande achilungamo chifukwa cha dzina lake. Inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine. Chibonga chanu ndi ndodo yanu izi zinditsangalatsa ine. Mundiyalirira gome pamaso panga mkuona kwa adani anga. Mwandidzoza mutu wanga mafuta, chikho changa chisefuka. Inde ukoma ndi chifundo zidzanditsata masiku onse a moyo wanga, ndipo ndidzakhala m'nyumba ya Yehova masiku onse.